banci. Mejuah-juah man banta kerina. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekalenda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage si dengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo man banta. Minggu depan si ertugas e me kap sektor Pilipi. Bage pe kerna kita live streaming denga i bas minggu enda. Jadi, kerna persembahenta banci ikirimken ku rekening GBKP Indrakasih. Si barem momo man banta. Minggu enda bengket kita ku bas Minggu Epipanias si pemena. Epipanias e me Dibata ncidahken diriNa man banta gelah manusia banci nandai Dibata alu payo. Si enda enggo ipetangkasNa arah ketubuhen Yesus, Anak Dibata. Janah arah Minggu Epipanias si pemena enda, Dibata tole mempertandaken diriNa arah dampar si deban man banta, gelah reh ketangkasna penandaita kerna Ia. Sabap kalak si nandai Dibata, ietehna kap sura-sura Dibata, jenari itandaina pe dirina selaku tinepa. Alu bage ngasup kita nuduhken keleng ate Dibata i bas geluhta setep-tep wari. Mari perpulungen ras-ras kita kerina tedis. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 368 ayat 1 seh 2. I bas gelar Dibata Bapa si enggo ncidahken kuasaNa arah kerina tinepa, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, si mabai rupa Dibata ku doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia nampati kita, nandai perukuren Dibata. Malem ateta erkiteken seh wari enda, Dibata si petandaken diriNa man banta, si erbahanca tuhu-tuhu sitandai Ia ras sura-surana guna singgeluhken i bas geluh erkiniteken. Amin. Meriahlah ateta, sebab kita sikerajangenna, meriah ukurlah asa kai kalak si nembah Ia. Enda ibuat i bas 1 Kronika 16 ayat 10. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende Kitab Ende-enden nomor 372 ayat 1 seh 2. Perpulungen enggo banci kundul. Padan Dibata man si ngakuken kinilatunggungenna. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta si erkadiola dingen nggit jera i bas dosa ras kelepakenna. Kalak si engkelengi Aku, dingen si ikelengi kerina tinepaKu, Kukelini me ia, dingen kalak si ngakui Aku kap Tuhan, Kukawali me ia rasa lalap. Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padanNa, e maka rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 110 ayat 1 seh 3. kita ku bas pengogen Kata Dibata si pemena. Enda ibuat i bas Jeremia 31 ayat 7 seh 14. Jeremia 31 ayat 7 seh 14, bagenda Kata Dibata. Nina Tuhan, "Rendelah, ersuraklah erkiteken Israel, ia si mbisana i bas kerina bangsa-bangsa. Endekenlah ende-enden pujinndu, nindu, 'Tuhan enggo mulahi bangsaNa, ikelinina kerina si tading.' Kubaba ia i utara nari, kupepulung ia i tampuk doni nari. Kalak pentang ras cempang-cempang ikut ras ia. Diberu si mehuli kulana bage pe si nandangi mupus, mulihken ia jadi bangsa si mbelin. Tupung kubaba bangsaKu mulih, ngandung ia i her ertoto, kubabai ia ku lau maler, arah dalan si mejile maka la ia tertuktuk. Aku desken sekalak bapa man Israel, dingen Efraim anakKu sintua." Nina ka Tuhan tole, "O bangsa-bangsa, dengkekenlah, beritakenlah katangKu ku tepi lau si ndauh. Kukernepken bangsaKu, tapi Kupepulung ka mulihken, Kukawali ia desken permakan engkawali rarasenna. Enggo Kutebusi bangsa Israel i bas bangsa si gegehen asangken ia, enggo Kukelini ia. Reh me ia kerina dingen rende ersurak i Deleng Sion. Senang iakapna ngenanami pemerengKu. Kubereken man bana gandum, anggur ras minak saitun, rarasen biri-biri ras lembu. Ia desken peken si la kurang lau, kai pe atena lit. Singuda-nguda landek-landek dingen malem kal atena. Dilaki, anak perana ras parang mbelin senang iakapna kerina. Kuapuli ia jenari Kusalihken kecedan atena jadi keriahen, kepiceten jadi kesenangen. Imam-imam Kubesuri alu si entabeh, bangsaKu ndatken kerina keperlunna. Aku Tuhan kap si melasken kata enda." Si barendam, bujur. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Aleluya. Aleluya. Sope sibegiken Kata Dibata i bas wari Minggu, tanggal 3 Januari 2021 enda, mari ras kita ertoto. Minggu si pemena i bas tahun 2021 enda, Bapa, reh kami ngadap man bandu ngataken bujur ras ermengkah ate kami, erkiteken iatankenndu denga kami banci pulung muji gelarndu, ras megiken katandu ngaloken pasu-pasundu ras pengalemi dosa. Malem kal ate kami nggeluh cilinggem i bas kabengndu. La kami iparpari las matawari. La kami mbiar nandangi pinakit laya-laya tupung pantek ciger. Erkiteken Kam kap si ngkawali kami, Kam kap si mereken gegeh. Katandu jadi palas kami, ngerana Kam Tuhan kami enggo sikap megiken ras makekenca, pake kemahenndu, i bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto man bandu. Amin. Untuk memahami firman Tuhan bersama dengan anak-anak kita di rumah, mari kita membaca Efesus 1 ayat 3 sampai ayat 14. Demikian firman Tuhan. Epesus 1 ayat 3 sampai 14. Kekayaan orang-orang yang terpilih. Terpujilah Allah dan Bapa Tuhan kita Yesus Kristus, yang dalam Kristus telah mengaruniakan kepada kita segala berkat rohani di dalam sorga. Sebab di dalam Dia Allah telah memilih kita sebelum dunia dijadikan, supaya kita kudus dan tak bercacat di hadapan-Nya. Dalam kasih Ia telah menentukan kita dari semula oleh Yesus Kristus untuk menjadi anak-anak-Nya sesuai dengan kerelaan kehendak-Nya, supaya terpujilah kasih karunia-Nya yang mulia yang dikaruniakan-Nya kepada kita di dalam Dia yang dikasihi-Nya. Sebab di dalam Dia dan oleh darah-Nya kita beroleh penebusan, yaitu pengampunan dosa, menurut kekayaan kasih karunia-Nya, yang dilimpahkan-Nya kepada kita dalam segala hikmat dan pengertian. Sebab Ia telah menyatakan rahasia kehendak-Nya kepada kita sesuai dengan rencana kerelaan-Nya, yaitu rencana kerelaan yang dari semula telah ditetapkan-Nya di dalam Kristus sebagai persiapan kegenapan waktu untuk persatukan kita di dalam Kristus sebagai kepala segala sesuatu, baik yang di sorga maupun yang di bumi. Aku katakan di dalam Kristus, karena di dalam Dialah kami mendapat bagian yang dijanjikan, kami yang dari semula ditentukan untuk menerima bagian itu, sesuai dengan maksud Allah yang di dalam segala sesuatu bekerja menurut keputusan kehendak-Nya. Supaya kami yang sebelumnya telah menaruh harapan pada Kristus boleh menjadi puji-pujian bagi kemuliaan-Nya. Di dalam Dia kamu juga, karena kamu telah mendengar firman kebenaran, yaitu Injil keselamatanmu. Di dalam Dia kamu juga, ketika kamu percaya, dimateraikan dengan Roh Kudus yang dijanjikan-Nya itu, dan Roh Kudus itu adalah jaminan bagian kita sampai kita memperoleh seluruhnya, yaitu penebusan yang menjadikan kita milik Allah untuk memuji kemuliaan-Nya. Sampai di sini firman Tuhan. Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, rupa-rupa karunia rohani atau cakap Karo erbage pemere pertendin. Setelah kita dipilih, setelah kita mendapatkan karunia Tuhan, kita disuruh untuk menghasilkan buah yang manis. Karena kalau kita baca di dalam Yohanes 15 ayat 16, "Bukan kamu yang memilih Aku, tapi Aku yang memilih kamu, supaya kamu menghasilkan buah." Berarti berguna bagi dunia ini. Kata anugerah atau harisma, pemberian, berasal dari kata haris, harismata, pemberian, anugerah kepada kita. Berarti sumber karunia itu bukan diri kita, bukan otak kita. Karena banyak sekali orang-orang pintar sampai profesor tidak dikaruniakan kepadanya untuk melayani, untuk mendapatkan karunia-karunia khusus. Tapi banyak orang-orang yang bodoh, orang-orang nelayan seperti murid-murid Yesus, seperti Petrus, seperti Paulus, Orang-orang sederhana dipakai Tuhan untuk menyatakan yang luar biasa. Ini pekerjaan karunia Tuhan. Jadi jangan katakan, "Saya tidak mampu, saya tidak bisa berbicara," seperti Jeremia katakan, Yesaya katakan, "Saya terlalu muda." Tapi Tuhan katakan, "Ke mana pun kau pergi, Aku akan memberkati engkau." Jadi, kita diberi wibawa khusus atau karunia-karunia. Saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, jika kita baca firman ini, bahwa Tuhan yang sudah memberkati kita, kita tidak boleh diamkan berkat itu. Harus kita salurkan. Ya, ada beberapa yang kita dapatkan dalam hidup kita. Pertama, dikatakan spiritualitas gifts, pemberian-pemberian rohani, rupa-rupa karunia-karunia rohani diberikan kepada kita, dianugerahkan yang dinamai spiritualitas gifts. Pernahkah saudara renungkan apa karunia saudara, ya? Atau hanya diam begitu saja? Karunianya apa? Saya karunia kepada saya berkhotbah, lalu konseling, karunia kepada saya pelayanan doa, gitu. Nah, apa karunia kepada saudara? Apakah bernyanyi, song leader, membangun gereja, atau karunia untuk berkata-kata dan sebagainya? Itu namanya spiritualitas gifts. Saudara pergunakan itu, jangan simpan. Yang sedikit itu diberi Tuhan akan ditambahi. Tapi kalau pemberian itu tidak dipergunakan, akan dicabut dari kita. Saya punya pengalaman. Ada teman dulu, jemaat, pintar sekali memimpin koor. Tetapi dia merasa lebih hebat di tengah-tengah majelis itu, dia lebih hebat mimpin koor. Kalau tidak dijemput ke rumahnya atau dia itu disanjung-sanjung, dia nggak mau. Nah, di rumahnya itu ada berjejer piala-piala kebanggaan-kebanggaannya, dia sudah menang beberapa kali. Jikalau kita puji-puji, "Wah, hebat kali pialanya ya. Iya, di sini dulu ini pendeta, di sini dulu ini, negara ini, di sana lagi," gitu. Baru dia mau memimpin koor. Kalau enggak, dianggapnya itu rendah. Akhirnya kalau dia enggak mau lagi memimpin koor, rupanya ada dari jemaat itu selama ini sebenarnya pintar, tapi karena enggak disuruh, mulailah dia menunjukkan talentanya. Dan yang merasa lebih hebat memimpin koor itu enggak mau lagi. Wah, terserang pita suaranya, enggak bisa lagi bernyanyi, sakit gitu. Wah, kita takut kepada Tuhan jikalau kita tidak pergunakan karunia-karunia yang kita miliki. Tuhan Yesus pernah berkata, "Kalau orang ini tidak dibiarkan berbicara, batu-batu itu akan berbicara," katanya. Ketika dia menunggang keledai masuk kota Yerusalem, karena banyak sekali orang memuji dia. Kertas yang putih ini bisa dipakai Tuhan, gitu ya. Nah, jadi selama masih diberikan kepada kita karunia-karunia, mari kita pergunakan. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Ya, Tuhan juga memberikan kemampuan-kemampuan spesifik kepada kita yang dinamai abilities. Ya, Dia memberikan kepada kita kemampuan-kemampuan. Apa kemampuan kita, saudara? pergunakan itu untuk Tuhan. Lalu yang ketiga, Tuhan juga berikan experience, pengalaman-pengalaman kita. Ya, pengalaman saya membangun gereja, pengalaman saudara memperbaiki AC, pengalaman saudara bagaimana memimpin sebagai ketua panitia, pengalaman saudara, ya, bisa mengakses internet atau mengarahkan IT. Apa pengalaman-pengalaman kita? Experience kita apa itu? Mari kita pergunakan. Saudara yang dikasihi Tuhan, rupa-rupa karunia yang diberikan Tuhan sumbernya dari satu Roh Kudus. Ya, yang dinamai juga Parakletos. Dari situlah. Ya. Jadi, bila kita dipimpin Roh Tuhan, kita tidak hidup lagi di bawah ketinggian hati kita. Tapi semuanya kita pergunakan itu untuk kemuliaan Tuhan. Nah, karunia tidak ada yang lebih hebat. Harus saling memperlengkapi. Dan itu yang menyempurnakan ketidaksempurnaan kita. Jadi, jangan ada yang bermegah, jangan ada yang tinggi hati. Tidak ada yang lebih hebat kok. Sama semua. Bukan berarti saya berkhotbah bisa, saudara tidak, berarti saya lebih tinggi. Bukan. Sama semua. Ya. Banyak karunia-karunia, tetapi harus satu tujuan untuk memuliakan nama Tuhan Yesus. Tidak ada yang lain. Ya. Saudara, rupa-rupa pelayanan, tetapi satu Tuhan. Semua dikerjakan oleh satu Roh Kudus. Jadi, jangan nanti terjebak kultus individu. Hati-hati pendeta-pendeta yang ada karunianya untuk menyembuhkan, ya. Sampai ada di Kalimantan bisa menyembuhkan. Semua orang mengejar dia. Nah, jangan kultus individu. Jangan cari pendeta yang bisa menyembuhkan. Carilah Tuhan Yesus, sumber kesembuhan itu. Amin. Itu harus kita pegang. Kalau manusia, karunianya berakhir, nubuat juga berakhir kok. Tapi ada tiga yang tetap, yaitu iman, pengharapan, dan kasih. Dan yang terbesar di antaranya adalah kasih. Nah, kalau ada karunia, mari kita pergunakan itu untuk mengasihi, membebaskan. Bukan untuk membanggakan diri, bukan kultus individu-individu, bukan. Jangan rajakan seseorang. Jangan posisikan dia sebagai dewa yang pantas dihormati. Dan kita ini menjadi hamba budak belian, bukan seperti itu. Saudara yang dikasihi Tuhan, karunia berkhotbah, berdoa, bernubuat, menyembuhkan, semua dipakai pembangunan tubuh Kristus, untuk pembangunan gereja, untuk kemuliaan Tuhan. Saudara, hati-hati, banyak akhir-akhir zaman ini hamba-hamba yang menawarkan karunia-karunia. Banyak menawarkan. Seolah-olah hanya di gerejanya itu yang ada kesembuhan, yang ada pelepasan gitu. Seolah-olah Tuhan Yesus itu bisa dia kerangkeng di gerejanya. Ke gereja lain nggak sampai karunia itu. Itu gereja seperti itu perlu bertobat. Ya, pribadi-pribadi hamba yang melakukan seperti itu perlu itu bertobat. Ya. Kita punya karunia, kita punya satu Tuhan, satu baptisan, satu iman kita. Nah, itu harus kita pegang. Saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, ada berbagai-bagai perbuatan ajaib, tapi sebenarnya Allah yang mengerjakannya. Ya, Tuhan yang mengerjakannya untuk kita. Ya, pernyataan-pernyataan roh dari Tuhan atau karunia-karunia yang diberikan Tuhan kepada kita. Bahwa Roh Kudus sebagai jaminan memperoleh semuanya itu. Dan karunia yang terbesar bagi kita, saya pikir bukan kesembuhan, bukan mujizat-mujizat, tapi karunia yang terbesar ketika Tuhan mencurahkan darah-Nya, ketika kita diberikan keselamatan, dan ketika kita sudah diampuni. Marilah pergunakan tenaga karunia yang Tuhan berikan kepada kita. Siapa pun kita, maka Tuhan akan tambah-tambahkan berkat. Tuhan memberkati kita supaya pada minggu awal di bulan Januari tahun 2021 ini, kita mengevaluasi diri kita sampai di mana kita mempergunakan karunia yang Tuhan berikan, supaya benar-benar karunia rohani itu menjadi pembangunan tubuh Kristus dalam hidup kita. Amin. Mari kita bersatu di dalam doa. Ras kita ertoto. Enggo ibegiken kami kataNdu, Tuhan, maka Kam kap ulu kerina pemeteh, Kam kap ulu pemere-pemere man kami. Pemere si mbelinna e me kapken pengalemi dosa. Pemere Tuhan Yesus man kami, si la terhitung alu kai pe. Ajari kami makekenca, gelah kami jadi pasu-pasu man doni enda. Terpuji ras ermulia Kam, Tuhan, i bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Alu mehamat ras kita tedis, ras-ras kita ngakuken kinitekenta ninta ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nempa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana perentahen Pontius Pilatus, nipakun kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkun arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul perpulungen. Ersikap kita nehken persembahenta man Dibata. Kata Dibata kerna persembahen, Dibata simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Yesus mereken kerina keperlundu, Pilipi 4 ayat 19. Tupung kita nehken persembahenta, ibabai kita rende. ertoto kita kerna persembahen ras doa syafaatta. Ermengkah kal ukur kami, o Tuhan. Lit kesempaten kami nehken persembahen kami, merupaken tanda kehamaten kami man bandu. Kam masu-masusa. Pasu-pasu pe, Bapa, kerina pendahin kami, ertambah-tambah rejeki, kengasupen kami ngataken bujur man bandu. Ertoto kami kerina pemerendu si enggo aloken kami, jadiken e jadi erguna nandangi pembebasen, nandangi nehken Berita Si Meriah ku belang-belang doni enda. Adi lit perpulungenndu dahinna ermidaga, berusaha Tuhan, tah ku juma, tah pegawai. Kam masu-masusa, Bapa, tambah-tambahi gegeh, tambah-tambahi rejeki, bukti pemeliharanndu man geluh kami. O Bapa, ertoto kami man kerina si berulang tahun i bas bulan Januari enda. Itandaindu ia sekalak-sekalak, kam masu-masusa. Bage pe ulang tahun perjabun, kam min jadi sukut i tengah-tengah jabu kami sekalak-sekalak. Ertoto kami, Bapa, pasu-pasu kerina kemahenndu Pandita Pertua Diaken Emeritus Nora Naras. Jadiken tetap tahun enda pe jadi tahun keriahen bas pergunaken talenta-talenta kami. Pasu-pasu kerina anak-anak kami, si enggo mulai bas piga-piga wari enda kari sekolah. Tuhan pasu-pasu. Bere ketenengen man kami menghadapi COVID-19 enda. Tetap kami ijaga, Bapa. Kam masu-masu kerina anak-anak kami si sangana ndarami pendahin, si enggo banci njabuken bana pe. Ertoto kami si lanai kuh jabuna pe, kuhi alu damendu, Tuhan. Si enggo saitun pe, bere man bana gegeh, bere pasu-pasundu simpar. Endesken kami kerina sektor, pengurus sektor, pengurus lembaga Mamre, Moria, Permata, KKR, pasu-pasu kerina. Si bertugas pe wari enda, baik e liturgis, pemain musik, song leader, tim IT, kam masu-masusa, Bapa. Keberadaan bangsa ras negara kami, Tuhan, pasu-pasu bangsa kami enda tetap damai. Bujur, Bapa, terpuji Kam, erkiteken Tuhan Yesus kami ertoto man bandu. Amin. Mari ras kita kerina tedis, ertoto kita bagi niajari Tuhanta Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu mbadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangi kami idur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Laweslah ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari, cidahkenlah persadanndu i bas Kristus, alokenlah pasu-pasu idur Dibatanta nari. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahini bas kam arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin.